Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarik September 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Mongdur uttore 71 uore larái soillé dé, iínor babote Commander Khalidor torfóttun boyan diyé dé, iínor dá ziín niki Mog bagi asé, ítarar mediyattún noiya noiya propaganda ókkol gorédde híin, arek kada Rohingyar kemp ot mari beggílin dola óibolla buliyóre ek kada elannama diyé dé, iínor babote dá Poktom mari Rohingya ókkolore masai tíki dé híinore militariye dóri sáñza mokoror goijjé dé, iínor dá ziín niki Mongdur mari ehón hálot solér, híinot Rohingya ókkolore Mog bagiye modot gorér buli hoi duniyar muntu dahá dé, híinor dá Rohingyar hálotor babote summary hísabe endilla UK torfóttun submit goríbolla report bair goijjé dé, iínor babote hoiyum buli acá. Arkanor ziyán Mongdur uttore asé, ere Rohingyar azadir larái goróiya ziín niki mujahed asé, ítara 71 foijjonto Mog bagir loiyóre zaga bozaga larái ókkol goijjé, ar larái goijjé dé héçe endilla Mog bagi ókkol beca beci moijjé, ar endilla Rohingyar mujahedottún ekzon cóhid óiye ar duzon zohóm óiye hoódde, yíanor yó zana giyé, kintu Moge hoité bicí moijjé enko. Din bútorgua hóbor mutabek héndilla zana giyé, ar ziín niki ehón drone operation ore usong gorédde zibá niki Khaled commander asé, ibár torfóttun goto hailla, yani 24 tarikor video re 25 tarikka tarik diyóre social media mare koumor hañsé foóñsaiye, zibá mare hoódde, ibáye añára zibá añárar Cef Abu Ammar Jununi asé, ibáye dahái diyé dé torika, cíkaiyé dé rasta ziín niki asé, iín mutabek Allar modot loiyóre aijja 71 uore foijjonto larái ókkol zalem Mog bagir loiyóre goijjé, ar híinor mare Allaye beca beci kamiyabi ókkol diyé, ar Allare ze dóri táke ítattún duniyare báfa no foré, endilla Allaye kamiyabi de. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar yó message dedde, tuáñrar fous ókkol ziín niki moijjé híinor lac tuáñra tuwai no faiba, kintu añára híinore hoçé hoçé felaiyí en hoiyóre Khalidor torfóttun fañssán foijjonto zaga dahái diyé, ziínor mare Mog bagir lac ókkol mari mari thalai aijjé, híantu zaiyóre logói ar zeçé óibo goi. Añára tuáñrare tuwai tuwaiyóre mariyum, zetodin foijjonto Rohingyar hók, Rohingyar zomin, Rohingyar arek kada ziín izzot beizzoti goijjó, iínore wafes bodola loi no fari, etodin foijjonto añára tuáñrar loiyóre mukabela gorí zaiyum. Ar fúañti fúañti Mog bagiye hoó mutabek ARSA dá ARSU miliyóre Mog bagir gáñthire hámla goijjé hoódde hían no, cúde bana ARSA ye hámla goijjé dé en hoiyóre operation ibá mare bos bana ARSA r fuain accíl dé en hoi Khalidor torfóttun boyanor mare hoiyé dé dahá giyé. Ar héndilla ziín niki fañssán zaga ókkolor mare zedún niki lac ókkol asé, bicí bacúre tuáñrar lac tuáñra lizogói héndilla hoiyóre. Ar fura Rohingya koumore bos bana hás goríyore añára zibá niki Abu Ammar Jununir rasta dahái diyé dé híba mutabek ziín niki gorír, iínor mare tuáñra hás gorí mujahed báiyaindólla dua goró, ar ziín niki kamiyabi asé yían Allaye di fare dé, ar añárar torfóttun kucíc ziyán asé yíanoré gorí zaiyum buli hoiyóre yó endilla hoódde dahá za. Ehá ziín Mogor media asé, ítara endilla kaindóka zibá niki Mog bagir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé, íte Irrawaddy News, Niranjana News, zin media ókkol asé, itarare loiyóre propaganda ókkol gorédde dahá zar. Endilla Mongdur uttore zin ARSA-r member ókkole endilla gáñthi ekkán kobza goijjé hoódde yián no, eçe kobza gorí faijjé de nái. Sorasor misá hotá, ar hítara hámla gorí accíl de ói, kintu wafe zettót mare fos loiyóre Mog bagiye tarare juab diye, tara moijjé de moijjé, ar kessúye durot mare loiyóre Bangladecor uzu dáiye goi, ar endilla kessú murum fara ókkolot mare zai eçe kemp bañdiyóre táikke, endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun misá hotá ókkol hoór. Yiánoré saá de óite gile zin niki ARSA-r báiyain ókkol asé, hítara murar bútottun abas diyóre hoi farer, itara hoódde zargói, añára yó de becá bicí ground-or information mutabek becá bicí báiyaindóttun endilla report ókkol faiyé de, tara hoódde nizor zagat mare asé, ar fúañti fúañti Mog bagiye operation solaibólla 100, 200 héndilla gorí goríyóre mura golibólla kucíc goré. Zin niki ARSA-r báiyain ókkol asé, ítara 60 zon, 70 zon gorí goríyóre ambush boiyóre táke, uitará golibar moka loiyóre ursu zettót mare sola, uitará endilla zohóm hái lac loi endilla wafes zagói murar bútore ar no gole. Endilla hálot de yiánor yó dahá giyé. Kintu Mog bagi zin asé, ítara óiya no óiya nathok ókkol goríyóre dahá. Eha yiántun arekkada zibá niki Islami Mahaz, RIM buli hoiyóre asé, itarar torfóttun uggúa video bair goijjé, zinot mare tara hás goríyóre hoódde añára Arkanor zominot mare góilli gái, ar de zedún niki añárar zominor hók, koumor hók, zatiyotir hók zetodin no fai, dinore jozbatir sáte adai gorí no fari, etodin foijjonto añára itarar loiyóre mukabela gorí zaiyum, Allar modot loiyóre goríyum, ar en hoiyóre tarar torfóttun elan gorédde dahá zar. Ar hítara endilla hoek zon óileyó, añçta manúic óileyó, ar endilla video cúndor gorí hotábattára hoi no zanileyó, tara ekkada hamore cúru gorédde hísabe beggúnottú bol donnano bicí bála óibo de yiánor yó dahá zar. Hom az hom hítara Arkanor zominot zaiyóre larái goríbolla himmot óile goijjé, en hoiyóre endilla Ruáingar murubbi ókkole hoór. Baade zin niki Ruáingar kemp asé Bangladecot, endilla kempot mare uggúa gathering óibolla buliyóre diba UN General Assembly-r side meeting-or uggúa international conference Ruáinga dar Bormar bútoror minority-r babote goríbolla entezam goijjé de íbar agottún duniyar ekkada Ruáinga refugee ókkol dola óiyore endilla message dibolla buliyóre 27 tarík September 2025-or din cónibare, ziyán niki Bangladecor kemp 13 asé de híyanor futbolor bol kélar field ziyán niki asé, yíanor mare ar uggúa Ruáinga zin niki nojuwan, moloi, ustad, mastor asé de ítara cónibare binna 9 bazi zaiyóre házir ói uggúa nizamor sáte demonstration gorí Ruáinga koumor message duniyar muúntu zahir goríbolla buliyóre zin niki zimmadar ókkol asé ítarar torfóttun dawot diyé. Ar zentará dawot fúnibo hítarar dháke dhuke asé de báiyain híinor yó matai loi thaimor uore zaga yíanor mare foóñsibolla buliyóre zibá niki Moloi Soiyodullah asé, kemor uggúa íbar torfóttun endilla audio message loiyó diyé de yíanor yó dahá giyé. Ar endilla duniyaiye Ruáingalla ham gorédde híyanor mare duniyaiye Ruáingalla ekkada foóila sátot fáisala goríbolla entezam goijjé de yíanor mare Ruáinga koume yó ki saádde híyan zahir goríbolla nizamor sáte uggúa demonstration Bangladecor kemottún nizamor sáte gorí duniyar muúntu ekkada message foóñsaibolla kucíc gorédde, en hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá ziín Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, ítarare Mog bagiye gorédde gorér, military yó de lagatar zulum agottún aró gorédde dahá zar. Endilla Pokto thon ziyán asé, yíanoré Mog bagiye kobza goijjé, ar Mog bagiye kobza goijjé de hísafe Mog bagittún endilla amín loiyóre, order loiyóre, ejazot loi becá-becí Ruáingga ókkol endilla zal loiyóre, bun loiyóre doriyar mare mas saitó za, endilla ziín niki Bangladecór mare asé de doriya asé, iínot zagói hoódde yíanoré zana giyé, kintu ziín niki Mog bagittún ejazot loi Poktor tounor héttun doriyar mare masadi giyé de héndilla Ruáingga 14 zonoré ziín niki military council asé, itarar torfóttun dóriyóre ekzonoré 2 bosóror dóre ziyól maijjé, ar kessúre 2.5 bosóror dóre ziyól maijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar tará beggílin Poktor tounor Sintamma fara hoóde yíanor, ar héçe bútore 13 bosórottún 50 bosóijja 14 zon foijjonto Ruáingga ítararé ziín niki military councilor nevi asé híine Septemboror 16 taríkor mare doriyat mas saádde héttun buthcó dóriyóre Aikkafor mare loigiyé, Aikkafor lizaiyóre ítara hókumotor ejazot sára mas saádde doriyar mare endilla elzam lagaiyóre Aikkafor Kayang Teyayung ziyán niki asé, yíanor mare tulíyóre endilla 2.5 bosóror dóre ziyól maijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziyól maijjé de ek háfta ói zaile goi yó, ziín niki family ókkol asé, ítara honó information no fa, ar tarár fuain beca beci sinta gorér, ar híanor mare bekanuni nizor decór bútore mas saibólla giyé de éçe yó ejazot sára mas saidé giyé buli hoi dóri 2.5 bosóror dóre ziyól maredde yían ókkol nizor decóitta ókkolor uore beimani buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá zettót mare duniyar nozor Arkanor uzu ói giyé goi, Ruáinggar mabalar uore diyan aibólla zettót mare duniyaye entezam gorér, endilla thaimot mare Arkanor mare ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara duniyar muúntu bála kualaibólla buliyóre, as goríyóre, Ruáingga ókkolore, ziín niki Ruáingga ókkolor mal, doulot, zomin, zaga, beggílin hári lofélaiyóre, endilla gór sára zettót mare banaiyé, ehá ítarare niyola gola goittó no de hísafe ham hozzoyó gorí no farer, ar tará ehón háiti loiti beca beci lac ói zargói de endilla halotot mare ze Mog bagi asé, ítarar zibá niki endilla zaga ókkol torki óibolla, hána finar modot goríbolla buliyóre mili zuli ham goríbar diya niki ofis HDCO buli hoi asé, yíanor torfóttun usong goríyóre Arkanor Butidongor da Mongdor 5000 foijjonto Ruáingga ókkolore endilla góror salolla terfal, baade hána fina ókkol, baade oinno zoruriyati cis ókkol modot goijjé, eén hoiyóre beca beci fothú ókkol mariyóre Mogor midiyar mare tuledde yíanor yó dahá za. Ar hána finar modot ókkol gorédde zibá niki branch asé Mog bagir torfóttun, yíanor mare Arkanor hána finar modotor ziín niki zoruri asé, iín fa hom óiye de hísafe emarjensi modot ziín niki asé, iín ó no fadde yíanolla muckilati halot loi samna gora foredde, zedún niki Arkanot táke de pablik ókkol asé, ítarar hañsé modot foóñsibolla buliyóre endilla 2025 Julai macóttu lotiyóre Ogost mac foijjonto Mongdor da Butidongor mare Yekkuar farar doccán foijjonto farattún endilla Ruáingga ókkolore modot ókkol goijjé, ar modot goijjé de héçe Ruáingga 789 femili asé, ar manúic 5004 zon foijjonto asé de ítaralla hána finar modot, baade góror salolla buliyóre terfal, baade oinno zoruri cis ókkol asé de héndillattu saáddo óite gile, ziín niki miyone thaiyá, ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara as goríyóre ziín tarár loi milaiya asé de NGO ókkolore da diyóre, endilla soillor boska 429 boska diyé, baade terfal 248 cán, baade thiañ háit 8 lak 80 házar Bangla thiañ, Borma thiañ diyé, baade ziín niki maiyafuain cómola asé de endilla hítarare cóktir dábai loibolla 209 foijjonto kard diyé buli hoiyé, baade ziín niki dánor zalar dán asé, endilla 20 bosta foijjonto modot goijjé buli hoi HDCO torfóttun elan goijjé de ettún zana giyé, ar ziín niki modot ókkol goijjé. Iínoré endilla vidiyo gorái, fothú mariyóre beca beci endilla tará loigiyé goi, ar endilla social media mariyó dhaler, Yar age yó WFP ttu modot goille tarár átor mazé zaiyóre diyó foittó, tará modot goijjé buli hoi elan goittó. Ehóno endilla gorér ar Arkan agagura modot gorí fare fán tarár torfóttun lagatar gorí zar. Héen hoiyóre duniyar muúntu hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, zibá niki International Conference Rohingyar mabalar babote óibo, ibá mari endilla fottí decóre dawot diyé dé hísafe fottí decóttun házir ówa foribó. Ehá, hín házir ówa foribó dé Rohingya ókkolor hálot, nozoriya, hotábattára iín ó zana foribó dé. Yíanolla buliyóre fottí decóttun endilla Rohingyar kemor mazé hálot ókkol malumat goríbolla giyé dé eçé endilla study gorí agagura. Bangladecót, baade India, baade Pakistan, baade endilla Malaysia, Thailand, Indonesia, din din zaga ókkolor mazé Rohingya ókkol asé, iínor mazé zaiyóre endilla study goijjé dé hín, zibá niki UK asé, UN Security Council or mazé pen holder. Toi itarár torfóttun endilla guwá report niyalaiyé dé hín, lamba report, 14 page ola asé, baiththá mazé tarár torfóttun uzun recommendation diyé, baiththá recommendation hín óilde dialogue ibá zibá niki asé, conference or mazé hár ekzon pabon gorá foribó, de niki Arkanot asé dé hókdar zedún asé, beggúnottún mocuwara iínor mazé táka foribó, faisala iínor mazé. Ehá, all inclusive híyan honnán hoiyé dé óite gile, ze niki Rohingyar hálotor honó hoda solution niyala foredde óite gile, uggúa duniyar zati, hár uggúa zatire milaiyóre dialogue or mazé table or uore aní hotá hoó foribó, ze niki Rohingya ókkol endilla tákite tarár uore honó hoda muckilati hálot no fán, ar ze niki dhakor dec ókkol China asé, baade ASEAN dec asé, itará loiyó hotá hoiyóre bana foribó. Dui lombor or mazé, ze niki Rohingya ókkol repatriation gorá foribó, iínor hodún torika asé, hás goríyóre Rohingya ókkol zedún niki asé, itará beggúne hás gorí tará nizor zominor mazé wafes zaibolla, nizor hók nize faibolla buliyóre fottí ekzone saá, kintu osóde tará azadir sáte, Arkanot hefazotor sáte, nizor monca mutabek endilla safety, security, citizenship or guarantee fadde óite gile. Ar endilla óibo dé din niki tará Rohingya ókkole din demand gorér, iín ekkán kanune lode hotá de hísafe duniyattún yíanore izzot gorá foribó. Tin lombor or mazé Bangladecór kemor mazé ehón soledde Rohingya koumor hálot. En hoiyóre diyé recommendation, ehá Rohingya koumor hálot Bangladecór mazé beca beci hóraf, ar hás goríyóre Rohingya koumor safety security mozbut ówa foribó, ar tákibar hálot ó beci hóraf, iínor yó torki gorá foribó, ar refugee kemor dháke asé dé, host community asé dé, itarálla yó honó hoda nuksan no fán, tarár yó endilla torki gorí za foribó. Tin lombor or mazé medium term approach, yáni mazóttu táiyore ekkán notija niyalon hoilé Bangladecót asé dé Rohingya iínolla. Yáni mazóttu táki hondilla goríbo hoilé Rohingyar hálotor mazé hás gorí Rohingya koum ókkol ehón Bangladecór mazé zetodin táke etodin ekkán medium term approach táka foribó, ziínot Rohingya community dá din Bangladeci ókkol asé, itará mili zuliyóre beggúne cántir sáte ar ekkán zagar mazé nizor zindigi banai fare fán opportunity ókkol hondilla faibo, ar local development or mazé beggúnottú mili zuliyóre gorá foribó. Sair lombor or mazé, ze niki Bangladec asé, Bangladecór torfóttun hás goríyóre bosbana Bangladecót asé dé no Rohingya, beca beci Rohingya ókkol ASEAN dec ókkolor mazé, baade endilla India mazé, Indonesia mazé, Malaysia mazé, Pakistan mazé, endilla beca beci zaga ókkolor mazé sára loiyé, zeçé niki Rohingya koum hítararó hálot eddur thík nái, tará yó beca beci duk toklifor hálotot. Yíanolla hítara yó de Bormar hodún decóitta, tará hodún Rohingya koum, tará yó insán, ítararé hom az hom refugee status diyóre dec yíanot rakí no faredde óite gile, faredde dec ítarattún resettlement program loiyóre ham gorí za foribó. Ar de niki bidecór mazé diaspora ókkol asé, ítarar yó duniyattún mokoror gorá foribó de, ítará yó hók ola manúic. Eén hoiyóre endilla recommendation ókkol diyé de yíanor yó report ottún zana giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.